Tikupatsirani nkhani zimene zawerengedwa lero pa 14 October 2024. Takhalani pompo kuti mumve. Mu nkhani yathu yoyamba, komiti ya nyumba ya malamulo ya zamalamulo yati ichita kafukufuku pa nkhani zomwe oweruza milandu a Kenan Manda komanso akuluakulu ena akuganiziridwa kuti anachita zakatangale. Izi zikuza pomwe mabungwe komanso anthu ochuluka akupitirira kupempha kuti chilungamo chioneke pa nkhaniyi. Zambiri mu ripoti ili la Mese Matonga. Izitu zikudza kutsatira zomwe oyimira pa milandu a Alexious Kamangila analemba pa tsamba lawo la mchezo pomwe anati a Manda komanso akuluakulu ena ku mabwalo la milandu amachita zachinyengo. Poyankhula kwa atolankhani ku nyumba ya malamulo Lolemba, wapampando wa komiti ya zamalamulo a Peter Dimba anati chiganizochi chabwera kamba koti anthu ochuluka apempha kuti chilungamo chichitike pa nkhaniyi. Tipanga inquiry imeneyi, cholinga chake nchonena kuti pamapeto pa kafukufuku ameneyi, ngati Amanda ndosalakwa, ife tiyataya, koma ngati Amanda apezeka kuti ndolakwa, ifeyo ngati komiti, malingana ndi malamulo, tipereka report komanso ma recommendations ku plenary ku parliament pamene tikukumana mwezi wa mawa. Ndipo pakadali pano mabungwe omwe amamenyera ufulu wa anthu pansi pa bungwe la National Advocacy Platform kudzera mwa wapampando wawo a Benedicto Kondowe anati nkofunika kuti chilungamo chidziwike pa nkhaniyi kamba koti zithandizira kubweretsa chikhulupiriro ku mabwalo a milandu. Judicial Service Commission ili ndi mphamvu zowunikira magwiridwe a ntchito a ma judges, monga mmene Malawi Law Society ili ndi mphamvu zowunikira mmene ma lawyers agwirira ntchito. Ndi chifukwa chake tikupempha Judicial Service Commission, mogwirizana ndi malamulo amene tili nawo pakadali pano, kuti ndi amene ali ndi mphamvu zopanga ma inquiry amenewo. La Mulungu nalo bungwe lomwe ndi la maloya la Malawi Law Society kudzera mu chikalata chomwe linatulutsa linapempha kuti kafukufuku achitike pa nkhaniyi. Pali mantha pakati pa oyendesa galimoto mu mzinda wa Blantyre pamene malo ena alibe mafuta a petulo. Masana ano Times inazungulira malo angapo ogulisira mafutawa monga Zingwangwa Puma, Crossroads Puma, ku Kamuzu University of Health Sciences ndi Centenary Puma ku Limbe momwe munalibe petulo. Koma malo ogulisira mafuta a Mount Pleasant anali ndi petrol ndi diesel ndipo galimoto anthu ambiri amadikira kumwesera galimoto zawo. Mmodzi mwa ogula mafuta a Joseph Pemba amene anati adayendera malo 12 ogulisira mafuta anapempha boma kuti lithese vutoli. Koma mneneri wa Malawi Energy Regulatory Authority MERA a Fitina Khonje wati anthu asade nkhawa chifukwa akuyesesa kupeza njira zothetsera vutoli. Kumayambiriro kwa chaka chino bungwe la Consumers Association of Malawi CAMA lidalimbikitsa MERA kuti ikweze mitengo ya mafuta kuti apewe kusowa kwa mafutawa. Achinyamata ena omwe akufuna kukagwira ntchito mdziko la Israel akufuna nduna ya za ntchito Agnes Nyalonje komanso mlembi mu undunawu a Chikondano Mussa achotsedwe ntchito. Achinyamatawa achita zionesero ku ofesi za boma ku Lilongwe ndipo ati sasiya mayankho omveka. Pemphero Malimba ali konko ndipo akufotokoza. Among others, the youth want President Lazarus Chakwera to fire Labour Minister Mmodzi wa akuluakulu oona za ulimi wa mthirira m'boma la Chiradzulu a Julia Nyembezi Qoto wapempha alimi m'bomalo kuti ayambe ulimi wa mthirira komanso kusata njira za ulimi wamakono pofuna kuchulukitsa zokolola zawo. A Qoto ati izi zitha kuthandiza kuthetsa njala yomwe imavuta m'bomali. Iwo anena izi pamene amayendera ma sikimu osiyanasiyana a mthirira m'bomali. Matilda Majawa ali ndi zambiri mu lipotili. Mmodzi wa akuluakulu owona za ulimi wa nthirira ku khonsolo ya Chiradzulu, a Julia Nyembezi Khoto, adati khonsoloyi ikulimbikitsa ulimi wa nthirira pogwiritsa ntchito kadaulo osiyanasiyana ndipo apanga kale mahekitala 695, ngakhale kuti chigawochi chili ndi kuthekera kokulitsa ulimi wa nthirira mpaka mahekitala 4500. Ulimi umene wanthirira ku boma lino la Chiradzulu ukupindula ndithu, chifukwa chokuti kwa alimi amene sanathe kukolola zokwanira koma ali kufupi ndi kuma scheme anthirira, akumatha kulimaso kawiri kuphatikizana ndi ulimi wa mvula ndi kupezanso chakudya bwinobwino. Komanso akakolola zochuluka akumatha kupeza zina zokagulitsa ndi kupeza ndalama zothandizira m'makomo mwawo. Kuyambika kwa ulimi wa nthirira kwathandiza kwambiri m'bomalo kuchira ku masoka achilengedwe monga chilala ndi kusefukira kwa madzi, zomwe zathandiza kuti bomali lizitha kukhala ndi chakudya. Akoto adawonjezera kuti kuyandikana kwa Chiradzulu ndi mzinda wa malonda wa Blantyre kumapereka mwayi kwa alimi kuti atha kumakagulitsa mbewu zawo akakolola zochuluka. Mmodzi mwa alimi ku Natama Irrigation Scheme, a Duncan Mkandawire, adafotokoza momwe ulimi wa nthirira wasinthira moyo wawo. Natama Irrigation Scheme yatipindula mwina mzambiri. One, kuphunzitsa lesi ngati ana. Two, chakudya lesi pakhomo sichimasowayi. Komanso lesi ambiri lesi ngati tachita mwina zambiri, ena agula mwina ngati njinga za moto, ena zikugula lesi ngati mwina mafetereza pamene tikukonzekera lesi ngati mwina ulimi wavula waposachedwa apa. Ndipo mlimi wina, a Rebecca James, adafotokoza kuti ulimiwu wathandiza kuti azitha kupeza zosowa pa moyo wawo. Phindu limene ndimapeza kuchokera kulimi wa sabola ndi phindu ndithu labwinobwino nditoti ndinganene pano poyera kuti pa khomo panga ndipooneka kuti ayi ndithu, inde kusowa sikumalephera, komabe at least mapezeka kuti ndikupeza ndithu thandizo kuchokera ku ulimi umenewu. Khonsolo ya Chiradzulu ikuyembekezeka kuzatsegulira skimu yayikulu m'bomalo yomwe idzathandizire kupititsa patsogolo zokolola za bomalo. Mulipoti lathu lapadera, Sam Kalimira akubweretsa poyera mavuto omwe mtsikana wina wa ulumali akukumana nawo. Mwachitsanzo, mayi ake amtsikanayu amamukhomera mnyumba nthawi zonse akachoka kukasaka maganyu kuti apeze chakudya pa nyumbapo. Sikufuna kwanga, sindinachitire dala ndeyo mama. Ndi zaka zokwana 25, Wezi Mwanza sachita kena kalikonse payekha. Iyeyo sayenda, sakwawa yekha, ngakhale kudya kumene popanda wina kumuthandizira. Iyeyo amadalira kwambiri amayi ake, a Gertrude Mvalo, omwe ali ndi zaka zokwana 61. Wezi amavutika kuyankhula, ndipo amene amamumva chomwe akufuna ndi mayi ake okha. Tinapita ku dera Kaviwale mu mzinda wa Mzuzu, kumene tinakampeza atamukhomera mnyumba. Mmodzi mwa anthu akuderali, a Hanex Simwayi, anatitsimikizira kuti Wezi ali mnyumbamo ndipo tingodikira mayi ake kuti atitsegulire kuti tikumane naye. Ndi mayi ake amwanayo. Ndi amene achoka? Ya. Ndi mwanayo alinda? Ali okha, amusiya okha. Wamusiya mkatimo? Ya, amusekera momwe. Tinadikira kwa mphindi zokwana 40, ndipo poteropo tinaona mayi ake akubwera ataseza kasaka, mkati mwake muli gaga komanso timbatata tating'onoting'ono. Opanda kutekeseka konse, mayiwa anatsegula nyumba ndipo kenaka anayamba kumuthandizira Wezi kuti atuluke akhale pa khonde. Inde, sikufuna, koma chabe mavuto ndi amene amanipangisa kuti mwanayu nizimsekera nyumba. Sikufuna, koma nimamphera ufulu. Amvalo amunawo adamwalira mchaka cha 2021, ndipo kuyambirapo moyo wawo wakhala olimba. Iwo ali ndi ana ena awiri, mmodzi adakwatiwa ndipo wina amachita maganyu pa boma pa Rumphi. Iwowa amakhala mnyumba yakale ndipo ili ndi ming'alu komanso pasi amazira, ndipo pamwezi amalipira 10,000 kwacha. Nthawi zonse akhala kuti achoka pa nyumbapa kuti akachite maganyu kuti apeze chakudya, Wezi amakhala kuti amukhomera mnyumba ngati njira imodzi yomuteteza. Nimamsiya yekha chifukwa choti nimakana kuti angampange chipongwe, komanso nthawi zina akhoza kumugenda ndi miyala anzake, ngati ana ang'onoang'ono sadziwa kuti mwana mzawo vuto ili ndi chani. Komanso akhoza kumugwirira anthu anyamata wosuta, akhoza kumugwirira. Ndi chimene kwambiri ndimamsekera nyumba. Apa ndiye kuti Wezi sangapite kunja, mwina kupita ku bafa kapena ku chimbudzi kumene. Angakhale kuti mayi ake angafune kuti amusire chakudya kuti adye, iyeyu sangadye payekha. Pomwe ife tinapitako, pomwe nthawi imakwana 1 koloko masana, Wezi tinampeza kuti sanadye kena kalikonse kuyambira dzulo usiku. Malingana ndi mayi ake, Wezi anabadwa opanda vuto lililonse. Kenaka atakwana miyezi 6 anadwala, ndipo kuchipatala adawuza kuti iyeyo ali ndi malungo othamangira ku ubongo. Kumeneko adamuthandiza madotolo, komano chomwe chidadabwitsa mayi ake nchonena kuti Wezi amalephera kukhala pansi. Izi zinachitika kwa zaka zokwana 10. Kenaka kudzera ku chipatala cha St John of God Hospital, Wezi anayamba kukhala pansi. Chipatalachi chimathandiza ana omwe ali ndi maulumali osiyanasiyana, kuphatizirapo amuubongo. Amvalo akuti chimwalireni amuna awo, mavuto akhala akuyala mphasa pa banja lawo. Iwo anena kuti sakumaona wachibale wina aliyense kuti awathandize kusamala mwanayo. Iwo anati nthawi zambiri kamba kosowa chakudya amagona ndi njala ndi mwana wawo. Ineyo ndalama imene ndimayipeza ya tsiku ndi tsiku, ndimakagwira maganyu daily ku housing, ndi kumene ndimakasakasaka maganyu, kukachapa, ndikakolope makomo mwa anthu. Basi, ndibwereko, ndikapeza ka 3000, ndigulepo kaufa, mtundiwo, makala, nabwerako. Mkulu wa ofesi ya chisamaliro cha anthu kumpoto kwa boma la Mzimba, a Helen Simwaka, anati ofesi yawo ilondoloza nkhaniyi kuti ione mmene ingathandizire. Kono malingana ndi malamulo okhudza vana omwe dziko la Malawi lidasayinira akunja komanso ena a mdziko muno, mwana wina aliyense akuyenera kutetezedwa pa nkhanza zilizonse komanso kuti akule bwino. Mkulu woona apolisi akumadera yemwenso amayang'anira nkhani za vana, a Alexander Ngwala, anena kuti kukhomera mwana mnyumba ndi mulandu, angakhale kuti mayiwa amakhala kuti akukasaka chakudya komanso zovala zonsezo zothandizira mwanayo. Ina nkutheka kuti kholo likuona ngati kuti ndiye chitetezo chokwanira, koma pa malamulo a dziko la Malawi komanso malamulo a dziko lonse lapansi sakulola kuti mwana amene ali ndi ulumali akuyenera kuti atsekeredwe nyumba. Actually, kutsekera munthu nyumba ndi ndende. Tikakhala pa malamulo, timatenga munthu kuti akathe kuyankha ziwiri zitatu chifukwa atsekera munthu wina mu nyumba. Komano pa mpando wa komiti yoona chisamaliro cha vana kumpoto kwa boma la Mzimba, a Nthezemu Kamanga, sakugwirizana ndi apolisi kunena kuti kuthetsa vutoli nkumanga mayiwa, koma kuti athandizire kusaka abale omwe angathandize kulera mwanayo. Ineyo ndiona ngati kuti solution yoyambirira and yoti singakhale complicated kwambiri, kutenga munthu wina kandi wachibale azikhala naye, ncholinga choti amayiwa akakhala kuti apita kokafuna, chifukwa akufuniranso mwana wake yemweyi, akapita kofuna zokudya kapena njira zopezera zokudya, mwanayi sikuti atsekeredwa. Komano asimwayi akuganiza kuti patapezeka thandizo la malo okhala, chakudya, zovala komanso mwina kampamba kuti mayiwa ayambe bizinesi, ndiye kuti moyo wa Wezi utha kusintha. Chimodzimodzi bizinesi, so kuti mwina kaini ka capital mwina ka 200, ayambireko ka bizinesi, azikaoda timasamba kuti tomato tichaniko, kuti mwina angatani, angathandizikireko. Asimayi akuti Wezi akuwayika mayi ake m'mayesero akulu, onena kuti pena mwina akumachita zinthu molakwika, osati kuti akufuna, koma kuti alibe mtengo wogwira. Akusowa zakudya, akusowa zambiri, iwe ndine tingawapase. Tipitiriza kupasirani nkhanizi tikatha kuonera izi. Popitiriza nkhani zathu, mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakhazikitsa ndondomeko yogula zipangizo za ulimi zosika mtengo ndi uthenga wopempha anthu kuti asamaziunjikire okha zinthu zabwino. Mtsogoleriyo amanena wanena izi kuti anthu ayenera kukhala ndi kuphunzira moyo wogawana ndi ena, maka zabwino zikafika. Achakwera amayankhula izi kuzalewa mboma la Neno pamene amakhazikitsa ndondomeko ya chaka chino yogula zipangizo za ulimi zosika mtengo. Isaac Salima adali konko ndipo akufotokoza motere. Anthu ochuluka adakhamukira pa bwalo la sukulu ya primary ya Zundu Kuzalewa mboma la Neno, pamene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakhazikitsa ndondomeko ya chaka chino yogula zipangizo zotsika mtengo za ulimi imene alimi akuyembekezeka kupindula. Alimi opitirira 1 miliyoni amene akuyembekezeka kupindula pa ndondomekoyi. Poyankhula kwa anthu amene anasonkhana pamalowa, aChakwera anapempha anthu kuti azizolowera moyo ogawana pakakhala zinthu zabwino, osati kuti aliyense azipindula pa chilichonse. Iwo anati ngati munthu apindula kumbali ina, ndi kwabwino kuperekanso mwayi kwa anthu ena kuti apindulenso m'magawo ena. Tili nawo ambiri ncholinga chakuti aliyense tizimuthandiza malingana nkuthekera kwake. Ndiye ino amene simulandira fetereza, simulandira fetereza chaka chino, sikuti wina abwere kukudetsani nkhawa ngati kuti inuyo simungathandizidwe. Takonzanso madera wena kuti muthandizike nawo. Ndipo aliyense akalandira chithandizo cha boma mbali imodzi, asayambe kususika ndi kususuka ndi dyera yofuna kuti akalandirenso chithandizo cha boma mbali ina, mbali yomwe anayenera kuti alandireko ndi wena. Iwo adatinso alimi amene apindule mu ndondomekoyi ndi amene ali ndi kuthekera kochita ulimi, kotero kuti amene alibe kuthekera kochita ulimi apindule m'magawo ena. AChakwera adapemphanso anthu kuti asamanamizidwe ndi anthu ena amene amanena kuti boma silikuwachitira chilichonse. M'mawu ake, mtsogoleri wa alimi mdziko muno a Manesi Nkhata adati ndondomekoyi ndi yabwino popeza ithandize alimi kuti apeze fetereza wotsika mtengoyu. Nduna yoona za ulimi mdziko muno a Sam Kawale adati boma laonetsetsa kuti ndondomeko ya chaka chino ikhale yopanda zotsamwitsa zilizonse. Ngati chaka chatha alimi akapeza feteleza ameneyu ku mashopu a smallholder komanso mashopu amene takhazikitsa ma constituency ena aliwonse. Kupatula pamenepo, takhalanso ndi magalimoto amene aziyendayenda ma constituency mu kapanga mobile market, cholinga feteleza akafike pafupi ndi mulimi wina aliyense. Alimi oposa 1 miliyoni ndi amene akuyembekezeka kupindula ndi ndondomekoyi, pamene adzigula matumba awiri a feteleza pa mtengo wa 15,000 thumba lililonse. National Bank yapereka ndalama zokwana 4 million kwacha ku bungwe la Ngora kuti zithandizire mkumano wa omwe bungweli likuchitisa pa 16 October ku Sanjika Palace mu mzinda wa Blantyre. Mkulu wa banki ya Shadreck Malenga anati banki yathandiza pozindikira ntchito yomwe mabungwe oti si aboma amagwira mdziko muno. Amalenga ofotokoza kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake.